Hintay amin sa bate ni Apo. Hintay amin sa rabwen ni Apo. Hintay amin dayawen ni Apo tayo. Taisot sa lakan tayo. Upubingken na taengan, hintay nga ikanta. Panang sarabuken Jesus, nga ari ti kapya. Ider itay nga ikanta, kinatanok na. Hosana, Hosana. Upubingken na taengan, hintay nga ikanta. Panang sarabuken Jesus, nga ahit ikapya. Itay nga ikanta, tikinatanok na. Hosana, Hosana. Hintay amin sa bate ni Apo. Hintay amin sa rabwen ni Apo. Hintay amin dayawen ni Apo tayo. Taisot sa lakan tayo. Upubingken na taengan, hintay nga ikanta. Panang sarabuken Jesus, nga ari ti kapya. Ider itay nga ikanta, tikinatanok na. Hosana, Hosana. Rugyan tayo dahito panagdaydayaw tayo itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Raman tayo pa ti karkararag tayo, ti special intention, the Excel, ken Joyce Olep, ni Benita, ken Jade, ni Efren Hapalya, ken ti pamilyana. Kastamo ti panay karkararag, ti panagwayaway, ti kararwa ni Violi Malyari. Kakabsat, itinaldaw-aldaw panagbiag tayo, ado dagitay tubeng, ti panagayat ken panagserbi tayo, ado dagitay makalaped, aramidan ti kalaban, tapno dadaulen na ti ayat tayo, ngam no nakapokus tayo ken Kristo, no ited tayo ti amin tayo ken kuana, awan dua-dua adalusan na. Dawatan tayo nga rod, katen na ti kinaparalitiko tayo, tapno makapagserbi tayo. Tapno nga rod maikarita ang makiranod, iti dahiti na santuan ang misteryo, bigbigan tayo pa'y dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo, idayan tangay mamati tayo, ti Diyos manang nga asi, kan managayat. Iti napakumbabaan nakem kuna tayo, agkonpesarag. Iti Diyos, aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay, iso agpakpakaasyak ken Santa Maria agnanayon na Berhen, kadagiti amin nga Angeles ken sa Santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasid akuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen.
Apo mangasika, mangasika. Kristo mangasika, Kristo mangasika, Kristo mangasika, mangasika. Apo mangasika, Apo mangasika, Apo mangasika, mangasika. When Apo mangasika. Gloria iti Dios, iti kangatwa. Gloria iti Dios, iti kangatwa. Gloria iti Dios, iti kangatwa. Gloria iti Dios, iti kangatwan. Ket dito'y daga kapya kadagiti, tattawa na imbat ti panagnak na kemda, ibunan nagtakaitan mo, dakapagrupapan dakadaydayawen daka. Agyaman kang ken ka, gaputin na indakla na dayag mo. Diyos na ilangitan nga ari, Diyos sama man nakabalin namin. Ket sika pumi ay Jesucristo, muktong nga anhan. Diyos nga Apo Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Dios, iti kangatwan. Gloria iti Dios, iti kangatwan. Sika mangikat, kadagiti basbasol ti lubong. Kaasyan na kami, kaasyan na kami. Sika mangikat, kadagiti basbasol ti lubong. Awatem kadaytoy, at araraw mi, ken sika si tutugaw ti makanawan ti Ama. Kaasyan na kami, kaasyan na kami. Gloria iti Dios, iti kangatwan. Gloria iti Dios, iti kangatwan.
Kristo tinasantuan. Siksika uapo, siksika ti kangatwan, ititimpuyok ti Espiritu Santo. Iti gloria iti Dios Amen. Gloria iti Dios iti kangatwan. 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 Kumararag tayo. Man nakabalin katagnanayon a Diyos, degdegam ka ti pamati, inanama ken ayat mi. Ipaay mo kumatong palin mi asi aayat ti ibilin mo, tapno magunod mi ti biyag nga inkarim. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti gana. Amen. Ti may basa na adaw iti libro ni Propeta Jeremias. Kuna ti Apo, agkanta kayo asiraragsak iti Israel, iti kang runaan kadagiti nasyon. Ikantayo ti pagdaydayo yu ket kunayo. Insalakan ti Apo dagiti tattao na. Inispal na dagiti amin nanatda. Alaek tu ida manipod iti amyanan. Iyawid kunto ida manipod iti pungto ti daga. Kumuyog to kadakwada dagiti bulsek ken dagiti pilay. Dagiti masikog ken dagiti dandani agpasngay. Dadakkel danto a nasyon ngagsubli. Agsangit to dagiti tattaok ngagsubli. Agkarkararag danto bayat ti panangyawid ko kadakwada. Iturong kunto ida kadagiti waig, itinasimpa adalan tapno sa anda amay tibkol. Siyak ti panakama ti Israel, ket ni Ephraim itinauna nga anak ko. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Salmo responsorio. Idi insubli na kami ti Apo Jesyon, kas kamlag tagtagainep, kasta unay akat katawa, ken kantami gapu itiragu. Dagiti dadakelabanag impaay ti Apo kada kami ket anyan aragsak mi. Iti kasta, kuna dagiti sabali a nasyon, impaay ti Apo dagiti naindakla na banag kadakwada. Agpaiso nga impaay na kada kami, dagiti dadakelabanag ket anyan aragsak mi. Dagiti dadakelabanag impaay ti Apo kada kami ket anyan aragsak mi. O Apo isubli na kami kadi ti sigod a kinarangay mi. Kas ti panangpuno ti tudom kadagiti na mag-aadaga. Dagiti dadakelabanag impaay ti Apo kada kami ket anyan aragsak mi. Dagiti agsangsangit anapnuan, anapan nagbunubon asiawit iti bini. Agsublidan to asiraragsak, asiawit ti apit da. Dagiti dadakelabanag impaay ti Apo kada kami ket anyan aragsak mi. Ti may basa na daw ti surat dagiti Hebrew.
Mapilit titunggal kang atwan apadi kadagiti kailyan na, kaya't matudingan agserbi ti Diyos, gapu kadakwada. Tapnoy datagda dagiti sagsagot ken datdaton gapu kadagiti basbasol. Yan tangay taddamet pagkapuyan na, manusan na dagiti grurante ken managlabsin. Agsipod tanakapoy met, masapo lamang ipaay kadagiti datdaton, saan laeng agapu kadagiti basbasol dagiti tattao. Nudiket gapumet iti basol na, awan ti mangisaad ti bagina akangatuan, apadi. Nudilaeng babaen ti panagdutok ti Diyos, akasmet iti panakadutok ni Aaron. Kastamet asaan na dinutukan ni Kristo ti bagina akangatuan, apadi. Kinunakit di ti Diyos ken kuana, sika ti anak ko, itangal daw, nagbalinak nga amam, kinunanapay iti sa bali apaset. Padi kang agnanayon, akas iti kinapadi ni Melchizedek. Ti sao ti Apo. Agyaman tay ti Diyos, tumakder tayo. Sidadan kang Apo, nga agtungpal ti bilbilin mo, madaydayaw ti balikas mo, maitantanong tinagan mo, maitantanong tinagan mo. Apulok tamtoy panunod ko, ipay mo kat bendisyon mo, tapno agtulnog kay tuy puso, nga agtungpal dakem mo. Sidadan kang Apo, nga agtungpal ti bilbilin mo, madaydayaw ti balikas mo, maitantanong tinagan mo, maitantanong tinagan mo. Ti apod na kumakada kayo, Kasta kumamet ken ka. ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Marcos. Gloria ti may paay ken ka, o Apo. Dimteng ni Jesus ken dagiti adalan na agraman dagiti adu at tao ijay Jericho. Idi pumampanaw da sadyay adda nga agtugtugaw iti igid ti dalan a makipalpalaman ni Bartimeo, abulsek nga anak ni Timeo. Apaman ananggeg na nga adda ni Jesus at taga Nazaret, impok kaw na, Jesus nga anak ni David, kaasyan nakkadi. Inungtan dagiti ado ket pinagulimek da, ngem inyad adda na ket di tinangipokkaw, anak ni David kaasyan nakkadi. Nagsardeng ni Jesus, ayaban nyo man ditoy kinunana, inayaban da nga rod ti bulsek, papigsaem tanakem mo kinunada kenkwana, tumakder ka tapayaban na ka. Inikkat ni Bartimeo ti kagayna, timmakder adagos ket immasideg ken Jesus. Anya ti kayat mo nga aramidek ken kasinaludsod ni Jesus. Maestro, makakita ak kuma, insong bat ti bulsek. Inkan kinuna ni Jesus, ti pamatim tinang paimbag ken ka. Nakakita adagos ti bulsek ket simurot ken Jesus. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paay ken ka, o Kristo. Good morning.
Welcome ka dagitay nagkaputi ada yung luglugar. Dapat taga Nueva Vizcaya. Nandiyan ka mo ti Daduma, Abra, kada Santa, kada Salcedo, makamukay mo ditan. Hindi kalman na panak ng kasar, na pangkam ng kasar, ijay lungog. Hindi ka mo nadadatoy, nagkasar. Ta gayem ko, maestro, kadwaming agtentenis idi, nagkasar, ijay lungog, syakti kayat na nga mang kasar. Kaya idi nalpas ti kasar, idi agawid kami, dimbagas kami, ijay 7-Eleven, ijay naganan, ijay narbakan. Kaya ijay sangot ti 7-Eleven, ada na kita iti kakabsat ijay, nga sa nga pamilya pa yun, nasurok pa nga sa nga pamilya, nakatugaw da dyan. Nga no, da bumabawon no sumrek, ti automatic nga aramidin DJ ubing, Sir, nagadi kakabsat tayo nga badyaw, nya. Kada ginanang kintatang da DJ, dagito yung ubing ti baunda nga apan agdawat, amin nga lugan, amin nga apan dawatan. Kanukit kita, no ipapilit na kaslapay basol mo, no hammo nga ikan, yari nam nga datay kasla, sikapay ti akin basol, no hammo nga tulungan. Kedua lang nga banag, no, dakas jay nga, agpatpatulong mo no day tayo dumawat akas jay, dua nga banag ti dumikar ijari na. Umuna, maasyang ka, tabakaawang kananda, wano, baliktad, no ikamot, ma-spoil damat. Kadi da maagtrabaho. No mo nga ikan, kasla makonsensya ka, ngam no ikamot, kasjay damatan. Napang kami di samar, badyaw gamin na gayay taga samar. Nga daduma, ti kultura da. Kanapang kam imyan na minsan di jay. Kuna na di karnel nga nagyanan mi, kitaan nyo na giti balbalay di ti apo ko na da. Kaya jilikodan ti balbalay da, nagngangato ti ruot na dagangan na katiwangwang han nga matrabaho. Kakunana, no ti akin balay dayta, no yay balay dita, kaadda gulgulay na, igurot daytan, nga naikamang ditoy. No adda pagay na, plus gulgulay, Ilocano daytan. No dagiti tagadtoy ko na, dabaybay andala ang ginagahan da pulos nga kutsyon. Iso nga umayda agdaw dawat ditoy, umayda agpalpal palama. No anya mo dayay agtalag dalat tamot ten dayay daw-dawaten da. Kakunana dayay Colonel into no election dagita dadta Manila agaawid da amin dito itaapaya kada maysa a kandidato 20 mil ti maysa nga botante kunana. Iso nga nabaanang da agsweldo da kunana. Wenno dagitay banbanag nga mabalin tayo nga tulungan taag kasapulan. Nga adamo dagiti agpatulong, nga nga mabalin nga tulungan. Oray siyak nanipod, ada dayta nga YouTube kada, dayta Facebooken, nagado ti ag-message, apo tulungan nakman. Apaya tulungan nyo ako, Father. Siyempre kapot apadi ka. O bakit? Nasunog yung bahay mo, ipakita makan niya, data nasunog nga balayo. Apay agkaraan niya ka, hello? Alam na niya nga yung kasjay. Dapat may isang agpatulong ko na naapo tulungan na man apaya para ano addan samot trabaho addangam agkurang para ano daytoy pag nayon ladtoy balay kita sinerch ko DJ ko na apo dagiti picture na nakatupis mga nakabakles nga nakakastan ni kasano nga tulungan dayta nagsocial mat feeling blessed. Ano da dumahaan nga may bagay nga to nagado nga makasapol nga usto nga tulungam dayjay pailaan kasla nga madilat tamot adi rin na han nga masapol nga han nga ti kunadan nga amin nga agpatulungan ka tulungam tadamo dagitay talaga nga scammer ada dagitay naiyanak nga scammer tanapadpadasan tay metten na iti naglamuyot ti sa una no umay kanyam ngam no nakalikod kan kasla tigren hammo masingiren. Kani Bartimeo, dito ibanghelyo tayo, naiyanak nga bulsek, agpalpalamala, ang timabalin na nga obraan, dumawdawat, haanggaron makakita. Limabas ni Apo Jesus, kunana, Jesus nga anak ni David, tulungan na kadi. Dagiti tattao niya, ti kunada, agtalaka hang ka mangriribok, kinuntrada.
Ngam inyad adda na Jesus nga anak ni David tulungan na. Na nadlaw ni Apo Jesus di jay pinget na nya ti kunana ayaban nyo man ditoy. Timakder may kan papayaban da ka timakder inikat na di kagaynan napan. Anya ti kayat mo nga aramidak makakita ako ma. Idinibaga na diyan makakita ako ma kunana ingkan pinapigsan na ka tapamatim. Wow, nagdaras. Naglaka. 2 weeks nga ikarkararag ko dati uyag ko kadi malaikatin ni Apo Jesusan. Hindi rabi Allah karosubli akiti CR nagsakit kada kwa ti ko nagadong ka chismosa nga agu uyag. Kapay nga tati sakpay laeng. Kapay ayan na nga tadi pamati apay nga agkurang. Di ikarkararagak met. Mais stress mo nga tan-a. Kiso na dyan kunana pamati tinakaagas kanyam kunana dayta pamatim. Kada tayo questionaran tayo, kaditi pamati tayo, adda amin pamati tayo. Adda pamati tayo, ngam lawagan tayo ngamin, no akas ano dahi tanga pamati. Lawagan tayo, no kas ano ngamin, kaunag dahi tanga pamati. Taada-ada kitay, adda pamati na no, adda lang ti unag ti simbaan, ngam narimwar, ala, kurimaong mat. Nagsaya ati pa rin tumang na dito'y ngum narumwar, hanam mo ti agayat. Kasano nga ro dahi nga pamati? Iso nga lawagan tayo, aday ito nga ibagbagaan na nga pamati. Kasano nga panakadlaw tayo nga, umunag ti pamati. No nakapokus ka kin ni Apo Jesus, haam mo makita dagiti awan. Kung nati salmo responsoryo tayo, dagiti dadakkel abanag, impaay ti Apo kada kami, kat anyan aragsak mi. No ti tao kaammo na nga apresyaren ti addaken kuana bigbigen na ti addaken kuana adda na uneg apamati na dayta. Ngam no haan nga mapmapnek no ti tao haan nga mapmapnek nga adda lang aruden agkamkampay laeng haan nga agbalingan na ragsak di puso na ti kayat nakukuha na ti lubong kurang apamati dayta. Takunana diya opening prayer tayo, anya ti kunana theological virtues, anya dagijay faith, hope, and love. Ikan na kung matinaunag ka pamati, tapno maadaan kami tinamnama, tapno maiburay mi ti ayat. Iso nga ti tao no madlaw mo, no tila pa nagkitkita na ti lubong ka negative amin, pakakitaan nga narabaw ti pamati na dayta nga tao. No kabailam nga istoryaan ti biyag, ti madi nga aramid ni kabsat mo, imbes ka nga agkarkararag, imbes nga si pupudno, ti paylaeng business mo dito lubong ka, mangiwarwaragawag, ti madikin ni kabsat mo, nakarabrabaw apamati. No nakapokus ka kin ni Apo Jesus, hamo mapansin dayta. Nadda ti biyag mo kin ni Apo Jesus, hamo mapansin dayta. Ngam no data biyag mo ka umangangit, awan pa'y ma-appresyar mo, o makain-innangit ka. Aw hamo pa'y mabigbig dagiti nasaya at nga aramid ti kabsa mo, ti biberberukam ka daytay, kaya mo kasi kalaeng, nakarabrabaw nga pamati dayta. So kita nyo, dagiti padpada nga nakakapsot ti pamati na, naglaka nga mair-irita, haan nga mapmapnek, tilakit kitaan na nga ipadpadamag ti kabsat na kadagitay madi, di pagkapsutan na, haan naman la ma-apresyar. Narabaw nga pamati dayta. Kada iti pamati nga ibagbaga ni Apo Jesus kakabsat, mabalin na tayo nga balbaliwan. Kas ano nga umunag ti pamati, iti inaldaw-aldaw. Manipod lilegga kan ti init aging gana ti lilennakan na. Kas ano ti panangidaton mo ti bagim kin ni Apo Jesus. Apo, tarabayon nak iti dayto nga aldaw, italag ko ti amin kuking ka. Uri agros-rusing da ibilag kon Apo, anya na ganan, natumba mo dagiti pagay ko, no panubok dato'y paraking ka. Ngam nagkumkomplain kan, paltogak talangait, kung namon tano agibilag ka, kaagtudo, inton inakas mo naginit, paltogan na kanon talangit, nagaduka nga burang mo nga taon. Isugarod ti season na, kakaguram, kanya ti sino ti adda problema na sika. Ngam na adda rijay naunag nga pamati, hantay nga makita dagitoy. Mabalin tayo nga bigbigan dagiti ayat, dagiti grasya ni Apo Diyos kanya tayo, dagiti imparparabor na kada tayo, kasko na ti salmo,
Dagiti dadakkel abanag ti impay ti Apo kada kami. Anya dagiti banbanag iti biyag mo nga impay ti Dios. Nga magragragsakam. At dapay la pamilya, agyamang kakini Apo Dios. Ngampay lang nga nawara ta pamilya, agyamang kakini Apo Dios. Nalapigsaka pay lang agtrabaho, agyamang kakini Apo Dios. At dapay lang nasayaat nga langan-langan yung asang pamilya, agyamang kakini Apo Dios. Nagdakkel nga banag nga itid na kanya tayo, no daduma ka antay mabigbig. Taapaya, sa bali tinagyan na, haan nga pamati. Kaslaki ni Bartimeo eh. Apay nga apay nga marigatan nga agbiag, gaputa bulsik nga ro, daduma haan tay laeng nga bulsik physically. Ado dagiti mang pagbalin kanya tayo nga bulsik, anya dayay, no napadasam tinaliputan, trinaydor da ka, nagbayas di panuno mo, hamo nga kabailan nga pakawanan, hamo nga maiturad ti agayat awan tinamnama dita. No inulbud da ka. No adda dagiti gundaway nga ginundawayan da ka. Dagiti pa mang pagbalin kanya tayo nga bulsek. Haantay nga makapagtrabaho, haan nga makapagayat, mapukaw tinamnama. Iso nga no ti pusom ka addaan namnama, dadta ti ayat, gaputi adda ti pamati, dayta ti kungkunana nga ti pammatim tinangagasking ka. How many years? Kala ko madatayo, mano nga tawtawanan. Adda pi pagdadaanam, apay nga mula nga masulsulbar, no daduma kurang ti pamati kin ni Apo Jesus. Dagiti paggrigrigatan tayo. Nga ibaga tayo nga mangparparigat kanya tayo, apay nga no daduma kahaan nga masulsulbar, ngamin agkurang ti pamati kin ni Apo Jesus. Kadagiti gundaway nga hantay nga makapagbalingan na ragsak. Mano nga percent la di ragsak tayo, hantay ma-full di ragsak tayo. Kurang ti pamati kin ni Apo Jesus. Tapno naragragsak kakabsat, awisen na tayo, nga mangibiyag dayti nga pamati, paunagan dayti nga pamati, dito ti sumrag tinamnama, rumwarmot automatic ayap. Ngamno ha, awan pamatim, awan namnamam, hamo ka ba ilan ti agayat? Hamo pulos ka ba ilan ti agayat? Ipaduyak-yak tayo ti pamati mamatiak, iti may sa Diyos, Ama man nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin ang makita ken di makita, ken iti may sa nga apo ani Hesu Kristo, bugbugtong nga anak ti Diyos, nagtaod iti Ama iti sakbay ti amin at tiyempo. Diyos ang nagtaod iti Diyos, silaw ang nagtaod iti silaw, napaypayso a Diyos ang nagtaod iti napaypayso a Diyos, nayanak saan ang naparswa. Diyos akas metla iti Ama, ket gapu ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapu kada tayo at tao, ken gapu ti panakaisalakan tayo. Imulog ang nagapot sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Virgen Maria, iti panakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet ang nailan sa iti krus, gapu kada tayo, idi panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, nagungar iti may katlo nga aldaw, kas palawagen dagiti nasantuan a surat, imurit sa dilangit ket situtugaw iti makanawan ti Ama, umay tumanen a si dadayag, tapno kumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet iti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, isu agtaod iti Ama ken iti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen a maitimpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen dagiti profetas, mamati akmet iti Iglesia a maysa, Santa Katolika ken Apostolika, ipaduyak-yak ko ti maysa a bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag iti lubong a masakbayan. Amen. Antay umararaw iti manangaa si a Diyos, inted na ti panagkita, ken Bartimeo a nagdawat ken kuana ti pannakakita. Idatag tayo ita, dagiti panggep tayo asi papati, tapno ited na, dagitoy nga araraw tayo, iti tunggal panggep kuna tayo, dawaten mi ken kaapo, denggen nakamkadi. Dawaten mi ken kaapo, denggen nakamkadi.
Ikararagan tayo ti Santo Papa, dagiti obispo ken papadi. Tapno ituloy ti mangiwayat iti panagpaimbag. Ni Apo Jesus iti amin, nang runa dagiti napanglaw. Kumararag tayo iti Apo. Dawaten mi ken ka Apo, denggen nakam kadi. Ikararagan tayo dagiti mangiturturong ti gobyerno tayo, lokal ken nasyonal. Tapno kanayon a makita da, ti kasapulan dagiti tattao, apagserserbyanda. Ket agaramid da, ti makatulong kadakwada, kumararag tayo iti Apo. Dawaten mi ken ka Apo, denggen nakam kadi. Ikararagan tayo dagiti addaan ti diferensya iti bagi, dagiti bolsek, tuleng, umel, lugpi ken pilay, tapno kanayon asipapati da ken Kristo, kumararag tayo iti Apo. Dawaten mi ken ka Apo, denggen nakam kadi. Ikararagan tayo, tigimong tayo, tapno kanayon nga ipakita, ken iparikna tayo ti panangipateg, kadagiti awanan gasat akakabsat tayo, babaen dagiti aramid tayo anapnon ayat, kumararag tayo iti Apo. Dawaten mi ken ka Apo, denggen nakam kadi. Ikararagan tayo, dagiti amin aminatay tayo, tapno mairanod dan kadagiti ragsak iti langit, kumararag tayo iti Apo. Dawaten mi ken ka Apo, denggen nakam kadi. Agulimek tayo tayo matdawaten dagiti bukod tayo apangge. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Antay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo, dawaten mi ken ka Apo, denggen nakam kadi. Apo denggam ti kararag ti gimong mikat pat gam ida, tadi mi maragpat ida iti bukod mi apigsa, dawaten mi dagitoy itinagan ni Kristo nga Apo mi. Amen. Idatun mi ken ka Apo, sagsagot mi ananong mo, pagyaman mi ken ka managparabor nga Ama, awatem pasantuem nida. Daytoy tinapay pasantuem kuma, ken daytoy arak nga itaidatun mi ken ka, ket sabay la kuma kamay kariday ti padaya, apan supapaknit kinadungom Ama. Daytoy tinapay pasantuem kuma, ken daytoy arak nga itaidatun mi ken ka, ket sabay la kuma kamay kariday ti padaya, apang supapakmit kinadungom Ama. Idatun mi ken ka Apo, nagragsak mi nga anak mo, pagyaman mi ken ka managparabor nga Ama, awatem pasantuem
padaya apang supapakmit kinadungom o ama daytoy tinapay pasan kwem kuman ken daytoy arak ngay taidatun miken ka ket sabay lakuma kamay kariday di padaya apang supapakmit kinadungom o ama Kumararad tayo kakabsat tapno na tayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ti Apo awaten ako madaytoy adaton kadagita imam ket may paay apakay daydayawan ken pakay gloryaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Kita kad Apo dagiti idaton mi ket ipaay mo ta aramiden mi apagserbigan ka agbanag apakaidaydayawam gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken Itag-ayo dagita puspuso yo. addadan as itatag-ay iti Apo. Agyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. May kariket rumbeng. Pudno na ya may karigat rumbeng annong mikat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama. Man nakabalin ka tagnanayon a Diyos gapo ken Kristo nga Apo mi. Tani Kristo pinabaro na ti kinatao mi babaen ti pannakayanak na. Pinukaw na ti basol mi, babaen ti panagtutuok na, impaay na ti dalan ti agnanayon na pannakaisalakan, babaen ti panagungar na, ket inlokat na dagiti ruangan ti langit, idi immuli ken ka nga amana. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken sa santos, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, Santo ti Dios dagiti amina parswa ti langit ken daganak muda iti pakay daydayawan Husana, Husana, Husana iti kangatuan madaydayaw ti umay itinagan ti Apo Husana, Husana, Husana iti kangatuan Husana iti kangatuan Husana, Husana, Husana Husana iti kangatuan Pudnoon ay Apo, abiig ka akinasanto, kat sikati gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton. Tapno pagbalinem gati paay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok na ngala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti bagik isa mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panangrabiida nangala iti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darat ti baro ken nagnanayon atulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy apang ilaglagip yo kanyak.
Ti misteryo ti pammati. Babaeng ti krus mo, kinin ka Panagungar, inakam insalakan, sika ananubot ti sangalubungan. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyag, kan ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano, diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaisak na piti sangalubungan, kat parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo, ken papadi. Laglagi pam pay apo, dagiti kakabsat mi apimmusayan, asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma maikarikam amin iti agnanayon abiyag. Ket magiranod kam to ken nainggasatan a Berhen Maria nga ina ti Dios, ni nagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda nakapudno ang nagserbi kan ka dito'y daga. Magikadwa kam to kadmat kadakwada amang itantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaisa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti hinggana. Intay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi ket babaen ti pannulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng nga ti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Takukuam ti turay ti panakabalin ken dayaw ti agnanayon adinto agsardan. O Apo mi a Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapo kanyak ti ted ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pammati ti iglesyam. Ket kas mayan norot iti pagayatam ipaay mo kada si aasikan kuana
Ti kapya ken panagkaykay sa sikang agbyag ken agari, iti agnanayon nga wanting gana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kayo amin kapya. Cordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasulti sa ngalungan, mga asika, mga asika, kada kami. Cordero di Diyos sa mangikat, kadagiti basbasulti sa ngalubungan, mga asika, mga asika, kada kami. Cordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasulti sa ngalubungan, item ka na ti kapya, item ka ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karing o may kakanyak, ngem ti may salaeng asaom, mapaimbagton ti kararwa. Aginayat kayo, daytoy tibilin ko, kas panagayat ko, kada kayo. Ikatangukan nga ayat, nga ipakita ti tao, isut panangited na tibiyag na para kadagiti gagayem na agiinayat kayo, daytoy tibilin ko, kas panagayat ko, kada kayo, na kayo iti gagayem ko, no tungpalen nyo tibilin ko, saanen nga adipen ti awag ko, taimpakamuk ti amak kada kayo, agiinayat kayo, daytoy tibilin ko, kas panagayat ko, kada
niya di ketyak tinang pili kada kayo tinutukan kayo bungay tiado ket mana yung kuma di bungayo kagiinayat kayo daytoy tibilin ko kas panagayat ko kada kayo di katano kan nga ayat nga ipakita ti tao isut panangitet na tibiyag na para kadagiti gagayem na agiinayat kayo daytoy tibilin ko kas panagayat ko kada kayo. Tumangadak ken kaapo ketiyep kas ko tuy arararaw ko itaasim ken ayat mo inakitalek tuy asok ko tumangadak ken kaapo ketiyep kas ko tuy arararaw ko itaasim ken ayat mo inakitalek tuy asok ko naruto Diyos sa puken ka inagawaten daytoy adipen mo ala inkakakibinen alaen katarabayen alaen kasaranayen tapnok kumararag tayo. Apo iti daytoy a sakramento na kiranod kami ti padaya ti bagi kandara ni Kristo. Ipaaymo kadita mairanod kam tumen iti padaya sa dilangit. Iso nga iladawan ken ibunga ti panagkumulgarmi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Kalpasan ti nasanton a misa marami ti binulan a meeting dagiti pastoral leaders. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Agdumog tayo taawaten tayo tinadaega pamendisyon. Bendisyonan na kayo kumati Diyos ket aywanan na kayo. Amen. Pagranyagan kumati Diyos tilangan na kada kayo ket kaasyan na kayo. Amen. Iparang kumati Diyos ti rupa na kada kayo ket ited na kada kayo ti kapyana. Amen. Ti pamendisyon ti man nakabalin a Diyos ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo bumaba ket agbati ko mangagnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Amen. Nalpasen din na santon a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Nembaga bigat tayo amin Apo. agyaman tay kinagasat tay iyami na parahor na
in pena